Dhormor ure ene ama somajot je kichu onyai noi hi, siyen oswikar guri no paribong. Te ikku je jugot agi ami, siyen jukko oyede bohumatrikota jug. Haje sanskritik, jatigoto, bhasagoto, te dhormogoto, adhyatmikgoto judi bohumatrikota thai, siyot to hono duj nei. Manye bel obak, tara hon dhormoan mando san, henne guri palado san. Te Kalindi Ranir prishthoposhokotai Saromedo bhikkhu'r netritte Therobadi dharabo protistha, mane ekka thidi oye, thidi odo jar sekke ai. Te siyen Changma somajot ar Purbo somajot o. Te se agedi do ami iyen oswikar guri no paribong je amar Luri dhormo ani olode amar prodhan, amar Buddho dhormo hoide. Se daga dekke ama Changmai ke hi aro haliyo puji diye, te hi hoide, amar aro deb debi elo, hori pujo gotton. Aro hi, ama Changmaro bohut debota no age lak nei. Rot jatra. Sulong debota age, Ma Lokki ma age, Poromeswari age, balukkune debota elak. Te amar moddhe bohumatrik dhara elo. Te ami Therobadi oleyo amar Changma bej bhage je Kalindi Ranir, mane Sudinor nadin oyede ei, hi hoide, Horischandra Raja, Horischandra Rajar nadin oyede Nolinakkho Raja. Te Nolinakkho Raja bappo Raja Bhuban Mohan jekke mojje, tar diary-an mo sidu age. 1936 Ingreji. Te 36 Ingreji mo attebo Nolinakkho Raja legette. Baba morinei 50 jon bhikkhu ar 50 jon lurire sweng habeye. Toile bujo jatte hi salen, je bhikkhu unore jen ijjot gora jiye, thor unoreyo luri dhormor tarareyo gojjo nai. Mor sekke ei je, ei se Nolinakkho Rajar gurobei Rai Bahadur Birupakko Rai, te jekke bidi jiye sekke je sidat jeinei je luri elak. To haje iyen ikku ekka pathology edi ai. Te haje siyen do ami oswikar guri no paribong. Te haje luri unor je tara un age, Changma lega loi, ittuk Pali, ittuk Changma mijal hojal gurinei. Te sidu balukkun tara agon. Te se tara mai, mui mo legabot jibe bidejottun nigilibo. Changma sosajon ugure siyot mui likkong. Tara uno hodai. Te bibhinno jone bibhinno hoi, hobo tara age, agot tara age, bekkunore mili hon. Te siyot ei mora bidi hono jone bidi gele goja gutti, rajaro gutti dole hi oi, bagiunor dole hi oi, judo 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 tara. Te siun ar je manibar san manibek. Te kintu amattun iyen ami Therobadi dhormoyo judi mani, te ekkore je ami Luri dhormoan ekkore pele dibong. Iyen amar noi, siyen hona thik noi mone gorong ai. Iyen je amar, jiyen obarok amare Buddhor hodani do je tara ono mai do ecche. Se agedi do ami hono iya sare mado bin banteriyo no pei, ei Therobadi ejanye hono amar dara no elo. Je iyeno ama jador oitijjo, amar siyen pele dibar noi. Te ami mone gori halik amattun soho obostanan enya guri oi para, ama jattor hono hoti no oi para. Ama ingse ingse rejaraji no oi para je ja dara boloi te thadok. E sadharon manje jiyot sunjuk pan, siyot ekka monor santi pan, ubohar pan, senne guri tara siyan palebak, jebak. To enne guri thanai, te mui mone gorong je ekka procharona dorkar, amar gobesona dorkar, siyen guri garai. Ei ikku je hoyekkan betto nei, meyoni loi kuj gang parapang. Idu age Borbo uni dokkore udi jeyegoi. Udi jeyegoi. Borbo re. Nei tara. Te ei, aje ei itihassan ekkana anana, te manjo idu jana dorkar mone gorong. Te siyot jodi mor hono, amar hamotoro to hono bol dibar thale ami bol dibongi. Te aro ekkan mor mane proshno aide. Mui do mane social media, Facebook-ot ama Luri somporke post dong ai. Te oneke onek dhoronor mane nanan dhoronor montobbo goron, jemon Luri siyan ekkan bikrito ba tara hono dhormo noi. Mane tui siyano somporke hi hobar saj ba tara uddisse, jehetu tara do mane siyan mone no goron de ai. Manjor do ekkunu haje bak sadhinotar jug, manje hon halik. Hono dhormore ba haro ekkan bichchejore siyan osonmanjonok guri hona thik noi. Te amono Theravada bo ami jibe mani, se bej bhage ami Bonobhantere mani, Theravadi dhormo mani. Ikku judi Japani ekko amare hoi, "A tumi hi horotte siyen?" Taiwani ekko hoi, Mohajani, ba hi hoi de bele Koreattun judi hoi, "A tumi siyen hi horotte Changma uni?" Toma siyen do thik noi hole, ta amar to monojog no lagibo ni. Te amone hitte hodo? Je jiyen bichchej oi thebo, siyan amonore jor no guri amono iye ure jabe no dile do. Jodi honde bole, "Tumi manile mano, ama dhormoan logi." Iyen hoide jele mui ekkore buge dungor, hamakkai gora poribo hole, siyan ole dui duri palo. Aje mui mone gorong je sen je montobboan thik noi. Thik age. Thank you. Te aro ekkan do mane ses proshno. Changma uno idu do ek somoy amar prodhan mane ei je Luri dhormo ba Mohajan dhormoan procholon elo. Te bortoman somoyot do Changma une siyan sigar guribar no san. Je mane Luri elak bilinei hiju hiju somoy dega jai de ai. Na, siyan tara no janine gotton de oi. Te amone do holung go, mor piju Raja Bhuban Mohan Roy marinei, mara purinei, diary bot ekkore lega age, diary bot photo di din pora hole. Raja Luri ekkore, 50 bhante, 50 Luri re soinga oye. Ar siyan ekkore, ekkena buro buri jara siyan ore hijeb golle hoye biye. Je, ar Rajguru Agrabongso ebar age, haje sodde Bonobhante age, te se agede sodde Rajguru Agrabongso bhante ecche, te sittun dhori, amar Changma mai, Tonjongya, Marma mai, Changma Tonjongya re bajje ai. Bhikkhu se agedi do, bhikkhu hobela. Sekke Luri gunottu, duto manje bek hamani gottak pa. Siyen, iyen oswikar gorle siyen ogyan jotto gorot. Siyen do oswikar gorle, dimot guribar sekke tige na, bulano sekke sibe elode. Ar sekke bhikkhu sarame dore, phang goranar age halindirani ama idu Theravadi dharabo noi oi. Ei do iyen do 1800 sombhoboto 46. Na, arekkene pore parapang. Dhorom Bokso Raja mara jiyede 1832. Dhorom Bokso Raja olode Hindu dhormo ondore. Oh. Siyen ekkore lega elo set pattorot. Tar hudine Bhuban Mohan Roy likki. Abar Halindirani olode te Theravadi Buddho oyede. Na, iyen do oswikar guribar hono ju nei. Iyen ekkore amar Biraj Mohan Dewan-o boibo pori jabo. Chakma jatir itibritto, tarpore Satish Ghosh-or age Chakma jati, Captain Lewin hoite suru guri British lega. Ta ini do baniye hoda noi. Ta sini oswikar gorana olode siyen no janine. Te iye bole no degetto. No degong bole no bujong nei. Te siyen thik noi. Thik age sale, mane hub gom lagilo, mane tottun mane ekkan aja penibe ai, karon iyan oi manye je jani paribak agedi je ama Changma somajot Luri dhormoan procholon elo, mane siyan buji paribak ekkunu mui mone gorong ai. Te hub gom lagilo tore, mane dega gurinei ba hiju tottun hoda suninei, mane bolabol dinei ai amare, hub gom lagilo. Oi iye guri. Thik age, thor. Mui amra pade mai. Mor. Accha, to.